Video he na. Le First FM Jangkhomang, Teigi Gena, Molsom Honna Vaikon. Amun ahile DC Headquarter Cemetery ahitan, ani tarik 7 lha 1 2020. Ahun ahile pung 8. Jingkah lam pung 8. Hun kem ahile keima kahitan. Hun patna lai le Lathapu number 118. Hun pat thumna Pastor Paul Lalpu. Molsom Honna le Goljonna um in tin, hiche Reverend Father Athanasius Mung, Parish Priest, Saint Mary's Parish, Tuibong. Aban le houbung te phat hin tin, tulai houbung te phat aban ban a hin tin. Hiche ban a chun pahcha pehna, pa pehna um in tin. Aban a la deite John Neino a kona um in tin. Aban le pute hun hin tin. Aban le inneite hun hin tin. Aban le kipa thugenna Pa Vumkhanthao te pa a kon hin tin. Aban a tokna la hin tin, Lathapu 138 hin tin. Hun khahna le ankong thumna Pastor Dominic Thanglet. Chu tunia kilamkaina diu hin tin, amasapen in tunia hung kalsong Pa Stephen Jamkhomang le insung mi ngailu jouse, amasa hung kalsong jouse masan kumthah ahilou le Pakai Jesu min in salam kahin pe masapen in ahi. Tun phat chun ipan ngal u tin, la number 16 in hi anung langa amin. Hiche hi, Pathen jana in bonchan ding khom isah chai chai le Pastor Paul Lalpun taona in ding thu phat ngai dei tai. Singlamteh chemtehna. Vantung nung sangpen a um, ahing jing ka beu le ka belup Pa Pathen Opa. Tunin kou natate nangma lungsetnate kadong tou jel uva. Tuale hi Opa, tu jingmong hunin, tami veng sunga, tami insung, Mou Ngai insunga, kum bangja le peita nuai in hi Opa, a-it mama, apasal Pa Stephen Jamkhomang in amual liamsan nuai in hi Opa. Tu jingmong hunin hi Opa, ama thei jingna ding mualsuangte dona neiyin. Tuale, ahonna dingte, vaigon program te, jangthei a nahing, jangthei le panthei ding dinmun a nahing koi jeh in, natunga kipa thu kahin tut son son u ahi. Tuale tami program ajatna ding uva Opa, in neiten akisatna u, hun sotpi a nakisatna teu, bangma boina umlou a, panthei a nahing koipi jeh in jong, natunga kipa thu kahin tut u ahi. Tami program kijou toh kitoh in hi Opa, nangman damna adia in, a program uva thupha piapi ding, blessing bolpi ding, Father Nungnau ngei jong nangman akam alei, akhut akengte hung jang a, nangman aman Lhagao Thiangtho jong dingin kahin ngen ahi. Tuale tami vaigon program kajou nangman abul a pat atop tan bangma boina umlou a hung mapui dingin chin bangkim sisan angtan kamangpau Jesu Christ min tan. Amen. Christian te kitopi nu Mary. Amen. Abani chake. Pai ho. Molson honna le goljolna. Intui man pai diu atun tun Father, Reverend Father Athanasius Mong, Parish Priest, Saint Mary's Parish, Tuibong, kan kop pe ngal in ahi. Molson hon ding ihi tauva, kipa um a. Ahin tua mi masang in hi minute 3 beh, 5, kihilchenna anei nom a. Amasapen pen in, tuni, Emolens sa himanan le Pa Stephen Jamkhomang le insung mite, Anuasi insung mite salam le tuni kikhom jouse na umpi un Pathen minin salam kipe u ahi. Christian te hi i hampha mama uva. Ei Christian te hi le hi i kibui uva. I kibui u tungnunga bang um e chile hi, tunga bang kibol lai e chile hi. Molsong te i tunga kilama theijingna suang i chin nalai uva hi. Theijingna suang chin hi i phut uva, thupi tah in hi, atunga hi, thumna te, taona te, i mang uva. Thupi mama mai ahi a. I theijing u ahi. Asite hi, silou ahi chi hi, Christian hinkho a dinga i thei masa penpen u ngai ahi. Bible a, Matthew 26. Matthew 22, verse 38 a hoitah in agen a. Pathen hi Isaac Pathen, Jacob Pathen, Abraham Pathen achi a. Bang jeh in ama dingin koima asese hi. Misingtho Paul in alen lai in, misisate ngaitona in, mihing laite baptisma ana pe ahi. First Corinth bung 15 chang 29 a ahile hi. Nei tahsan u le Bible, First Corinth chapter 15 verse 29 ana en u le chin. Old Testament, hunlui lai a pansa a ahile hi, suang hi athupi mama ahi. Genesis a ahile, 35 a ahile hi, Jacob in hi, tami suang ahi, Pathen kei konga thu agen jeh in hi, ama gel jingna ding chin suang ana phut ahi. Paul alen lai in hi, suang khat ahi, to an unknown God. Gentile ten abeu theijing, Pathen theina dingin hi suang ana mang u ahi. Tuni nikho in jong suang theijingna dinga i man jeh un hi kipah u hi. Pathen i umpi un Pathen khatvei thangvah u hi. Praise the Lord. Jamon a jong tun si bang khat hi ken hi cemetery a ka pai cheng in hi, atu a ka ding nom si, atu jong ka tou nom seng si hi, a cemetery tunga amau jana, asisate jana chin hi. Ajeh pen, kei ngaito dan, asisa hi mana le jong hi, atunga va din ding chi khu hi nop kasa deu si hi. Ajeh chu Pathen a ding koima silou ahi. Ei a dingin simana le, ngot mang nan le, leiso nan le. First Corinth chapter 15, bung 15 chang 51 a pan 53 a ahile hi. Asisate chu thou masa ding kichi nalai hi. Ei sanga, ei ahing laite sanga, thou masa ding ahile. Chi ni ken jana ka pe ahi. Ka keng lo, amol song tung hi ka koi ngam si ahi. Jo gel lo in. Atote, ka bang khat na jong ahi ton si ahi. Nan le keima ngai dan hi jen. Kho ton lo. Ka to jong jo bang kho de. Hile jong. Keima ngaina khat ahi. Anina, Christian hinkho a lhagao athupi pen ahi. Christian hinkho a lhagao athupi pen ahi. Mihao pa le Lazar thu jong Luke bung 16 a imu uva. Mihao pa hi asia, misi kho a alut ta hi. misik vo, iti le hi. English a Hades kiti ahi a. Hades ati le hi misik vo. Thadou ham ahi, mithi kol khu, misik ho khu a, alut a, genthei hahsa tah in hi, Pa Abraham kong ahi, ba gen ei ti le hi, lungsetna te toh. Kei nei hu jouse na mana le tin jong, kei nou langa hung lut thei si mana leng jong, lungset tah in, ka sanggam te dingin, Lazarus sol in, ati e. Misisa ten ahing lai te dinga angaito nan hin, ana na na hi. Eiho hi, idei bangin hing nan u lei, asite in hi, o, kei hin bangin hing si u hen lan, o, Pathen ging tau hen len, o, chin, Abraham sunga om na dingin chin hi, hung taupi u hi. Eini thei si vangin hi. Asisa te dingin hi, ei lainat piu hi, ei mihing lai te hi. Bible in hi second death. Sina khatna hi, na hinkho a thutanna. Leitunga na thilbol jouse toh thutanna kinei dinga. Thutanna niveina, second death, iti ahi, sina nina. Tua mi sunga hi Revelation 21 a imu ahi. Revelation chapter 20, verse 12, 13 a i en ahile hi. Thuphon a i en ahile hi. Misik khol, misik kho iti u hi. Second judgment jou tengin hi. Meidil a kile mang ding ahi ta hi. Meidil a le mang ding ahi ta hi ti hi. Bible in hoitah in ahin chen tah in ahin hil ahi. Amanna um talou ahi. Ajeh pen, that is the final judgment. Tun jin hi, u le naote, tunia hung kikhom Christian ihiu ahile hi, Pathen a hi, Christ a kiloikhom te ihiu hi. Christ a kiloikhomna hin, tahsa ihin laiya kiloikhomna chauh ahi si. Christ a kiloikhomna hin, Christ number one ahi a. Tua le hi, ami sengtho jouse, vansol sengtho jouse, vana ama chinte, ama kemtute jouse le, ama gingtutu jouse le, asem jouse kiloikhomna chu Christ a kiloikhomna ahi. Amen. Tua mi jeh hi, eite hi, Christ kiloikhomna koima asi naisea, Christ a koima hi asi ahing um si ahi. Eite hi, ihinkho hi, chauva hi, Pathen kiging ta ahi si. Isi jongin, ihin jongin, Christ a ihi hi, ti pa hi. Tunin hi, ingaito ding u ahi. Chikhat pumkhat ihi nalai hi. Christ a, Christ jaolou chu, asite asi hi a, ahingte ahing hi a. Mun tomtom a umte, i umna chena um kihi a. Ahi, Christ a kiloikhomna asi, ana abangma um si ahi. Second Timothy bung 4 chang 1 in against. Christ ahung kum kit a chengin, si le ahingte. Ahingte maimai a dinga thuken dinga hung pai hilou. Asi le, asite jong a dinga thuken dinga hung pai ahi ding ahi. Tua mi jeh in, tua mi lou, tua mi nikho loupi chenga hi thukhenna anei chengin, eite jong tel thei a, asisate jongin hi thukhenna nom deuva amu theina ding un hi. Taona thu Thumna ikineipi, thumna khat le khat ikineipi ding uva. Tun le mi tamja kikhom hi jeng un hi. Ka gensa ma bangin Pathen a kiloikhom hi jeh un. Christa koima si um si a. Pom jeh in hi. Tunin athumna te jong, ama asisa hi mana le jong hi. Alhagao a ithumna ding teu jong, alhagao a thakhat ihina teu a, aman jong ei dinga ithumpi na te jong ngaito khomin. Tunin ami molsong honna le thupha pena nei niu. Romans bung 8, 35. Isi jongin, ihing jongin, Christa ihi. Second Corinthians bung 5 chang 1. Eihon atop theilou in mun van gam a inei u ahi. First Thessalonians bung 4 chang 17. Christa kum tonin iteng khom ding u ahi. John bung 14 chang 1 a pat a isim a ahile hi. Ka Pa in mun a mun om lou hile, kang hil tase ding u ama, tin hi. Christ in eihil ahi. Christ a mun ong tampi um ahi a. Christ in asei konin, Acts bung 5 chang 59 a, Stephen in, "Lord Jesus, receive my spirit." Christ, ka hundampa, ka lhagao eina lapin, achena te ngaito in tun thumna nei ni. Hat, ahat le ahing jing Pathen, tuni nikho in hi eimolem sansa Pa Stephen Jamkhomang Mantung molsong dona theijingna song katona tung uva hi, nangma goljona kathum masau ahi. Tuni tamni molsong honna te a jong hi Toupa nangin nangma goljona umlou, nahepina chinglou ahi mai hi. Pon jeh in tunin tamni molsong tung hi nangma in tamni theijingna song pen thupha pen len. Kum ton hinna kahi nache ma bangin ana puto in len. Tamni leitung alen laiya, a insung mi toh, gol le paite toh ahin laiya, khelna tampi ana bol khel ta le jong Toupa nangin ana ngaidam in len. Ni toh ni chenga nangin phatanna nanei chengin ama adingin jong phatanna, lungsetna phatanna in ana mangin len Toupa. Ka theijingna song uva pansa hi, koute hi Christ a kipol khom kahiu chi thei gige le, Christ a hi hinkho mang khom thei gige kahi chiu. Tuni le hun tea ka thei gige theina diu na panpina hung gon in len, na lhagao in hung bopsah jingin. Tua le tamni molsong Toupa, insung mite le u le naote in atheijingna song hi nangin thupha hung pepin len. Tua le nangma hepina tui bangin insung mite tunga hi luang jing hen len. Tamni molsong jeh in jong insung mite in nangma hetna le nangma geldohna a hinkho aman theina diuvin Toupa nangma in hepina pen chin. Ka thumna jouse u Toupa Jesu Christ min kahin thum u ahi. Tun keima Father Mung, Parish Priest, Saint Mary Parish Tuibong in, Pa le Tapa le Lhagao Thiangtho min toh, tamni molsong Pa Stephen Jamkhomang Mantung, ama Molsong ahung tahi. Ka pasal it tah, Stephen Jamkhomang Manthuang, 28 October 1950 kum in Sumchingbung khua a ana piang a, 1968 kum in a it tah Nu Elizabeth Chingmang Ngai toh ana kiteng uhi. Chingman Ngai toh ana kiteng uhi. Pathen vangbohna toh goutan tah pasal thum le numei thum anei a, tua ban a tu sagi anei hi. Tahsa dammona sotpi athoh nuin, dated 28 May 2017 kum in ibia u Pathen konga ahung toldam san tahi. Pianpi laijom chin ni thum teng vang kamuan nan, lungtup hanglung kachiam, mel a mu dingin, chiao lumsuang in po o ngai, chiao lumsuang in po o ngai. 23 toh ga thang bang, ga thang bang, bang hing ve zel vang e ngai. Hing ve zel vang e ngai. Dated District Headquarter Tuibuong, 7 January 2020. Suangdotu aji Nu Elizabeth Chingman Ngai le atate. Tungnung Pa Pathen thupha nang pe tauhen, Pa le Chapa le Lhagao Thiangtho minin, amen. Praise the Lord. Khut beng vai le. Houbung te phat hung hi ding. Houbung te phat na hi. Houbung a vice chairman pan te phat hung kilah ding in kan kou pe. Amasapen pen in, tunia hiche molso hondohna kina kin thempu a eipanpiu Father Athanasius Mung, Parish Priest ahin, chule ahung kikhom houbung mite, mun dang dang a kona ahung kikhom houbung te ho, chule angailou ahung kikhom u le nao, nabonchauvin, kei le houbung phakhel in, nachung uva kipa thu kahin phong in ahi. Tunia, Nu Chingman Ngai, a-it tah, angailut tah, Pa Stephen Jamkhomang Manthuang, hetjingna dinga, geldoh jingna dinga, hitabang thupi tah a, so, ahin phudoh ahi. Keiho Sentham ten jong kakipapi mama uvin. Hiti chun, panpina, thil dang dang kinei ahi jongle, tuni nikho a hiche kin a kimang houbung manchah property ho, hiti ho jouse chu, amaho ngaichat dungjuiya keihon jong hiche chu kapanpina hipen in tin chukit le, keiho Sentham ten kachepi jing bang uvin tun, houbung phakhel in, kei le kaloi pan, hiche bel hi kakipanau, vetsahnan hin pe jing katin, chukit jongle, Sentham in akigon vai le, keiho le keiho phat hung kipe ding ti, akigon vai le vang chu thil chom ahin, hiti chun, tun kaloi pha hung in tin, keini chu chu hin kan pe hon le, keiho houbung te phat chu, hichan a chu, kichai le tai, kipah e. Houbung te lama konin phat, Vice Chairman pa konin akichai tan, kipa min tun aban, cha pe kin tin, pa pehna, pa pehna, jana, tunia, Pa Stephen Jamkhomang Manthuang jana, pa pehna chu hung, pa phat in nei diu hin, amasapen in, an neipi in, in pe masan tin, chuban le an sung mi, Tin, aban le, aban le apute, kichun aban ban in kitol ta. Apute jo le chun aban ban a pe nom chan an pe ta. lasahna nunga chun neinu a kon lasahna chu ana ngai pei u. Hun hoi hun pha hun pia Mangpa tunga kipa thu ka gen a. Tunia ka lasah ding ahile, adia in nupi le U Chingboi te inkuan tunga ka deisah ahi a. Ajeh pen a la khu a it, Mangpa itna i tel semsem le i lungdam semsem ding ahi chi ahi a. Mabana amau jong Mangpa a tel semsem dinga ka nget ahi chi ka theisah ut a. Tua ka lasah ding ahile Mangpa hoina chi ahi. Mangpa hoina simun len, hoi hi chi thei ta un. Mangpa hoi hi amin phat un. A itna tel semsem le, i lungdamna lian semsem. Mangpa hoi hi amin phat vai. A itna tel semsem le, i lungdamna lian semsem. Mangpa vang lian i chi, Mangpa amin phat un. A hoina mu semsem le, o mai duai semsem. Mangpa hin ngaisam inge. Panpi i ngai lai tah in, ama hupa nai jing jing, aman kei hing gamla ngai bol lou. Ka tah o jao phot sino, na tahsa teng hing guan va, hing umpi jing vang jing lai. A itna tel semsem le, i lungdamna lian semsem. Mangpa vang lian hi chi, Mangpa amin phat un. A hoina mu semsem le, o mai duai semsem. Mangpa hin ngaisam inge. Panpi i ngai lai, ka lampi hahsat chiangin, ama hupa nai jing jing, aman kei hing gamla ngai bol lou. Ba a gamna chiang hin phong, a liang ko a hin khangin, ka jot lampi ahi, ahi. A itna tel semsem le, i lungdamna lian semsem. Mangpa vang lian i chi, Mangpa amin phat un. A hoina mu semsem le, o mai duai semsem. Mangpa hin ngaisam inge. A itna tel semsem le, o mai duai semsem. Mangpa vang lian hi chi, Mangpa amin phat un. A hoina mu semsem le, o mai duai semsem. Mangpa hin ngaisam inge. Mangpan loupina tang tahen. Amen. Tuna banin chate ngal hotin, pute hun, pute phat hintin, tun pute phat koi pen han kilo ding pa chu, phat lo dingin kan pei kit tan e. Ka upau, ka tupau, Stephen Jangkhomang. Ngaina hi a Molsong hong nang pei. Father te hin, Parish Priest, Saint Mary Parish ti jong te, saton te, le ya meeting te, bon un, amasapen in, atupa min in, chibai kang bol ahi. Koi, kei anaopang pen himaleng jong hi, ken pute thu gen hung ding mai kahi a. Kou Ngai hi, kani ten na nei ta la hi uva. Kou Mang Cham Kou Mang pen hi, ka tupau jong hi a, kama papau jong ana hi. Ka ngaina mama uva, ama, ka khanggoi a hi kapa ha le sun a hi ama numei la ana ta penpen hi a, kanin jong, kapa te hi unau pasal ni le numei ni na hi a. Kapa noiya kanin hi, Kou Ngai hi, atapa ding hi, neitana lai na la a. Ana in mama uva, ana enkol hoi mama uva. Kou Ngai jong vangpha mama a, Kou Mang jong na fel mama a. Tutan a hi Amolsong te hong thei a, bol thei ding a um jen jong Kou Ngai jong hi, pama hi avangse jong se ding a hilou jong hi, Kou Ngai hi tuni avangpha mama a, atu atate toh hi nom tam. Pathen in hoina inei le, ihoina te hi, taisan lou ding hi, chi te jen Kou Ngai jong tuni. Apa, apasal um ji mana na atu atate toh, nom tah um ve ve hi chi. Kan gen u, chin, adang gen ding kan jong ka thei sia. Gen ding kan jong ka thei, kei, thugen tam jong ka hilou sia, hitan in hun sat phot mai ning. Pute a konin, houlimna ngai tah te ngai tah ve. Chunga kipa thu isei uvin, tun in neite hung ni ding ahi. In neite hun ahi masang, in neite hi mi khat tou nan lah ding ahi. Ti masang chun, an neinu le achate sese chu, hoilai, phondohna tabang helou khat um kha diu ham ti dan a, nang bou ni. Amani hi ahi e. Amin jong ka het bou in. Alim in het ho jeng ho. Mary. Kha Chinngailen na. Ni Chinngailen. Lucy Chinngailen. Mary Thangngai. Oh. Kichu hin tin kipa me tun apa nen. Ama hin sopi pasal jan ne. Pasal thum anei. Lungset tah in ama ho chang se chu. Um non non na. Asopi pasal sese chu lungset tah in neo din pin pante tunia. Kin kimang ahin, an neite chu helou khat hi, asopi hi chi he ti, ahet them theina dinga chu. Ama hi mi vangpha hin, sopi pasal sagi na, ama puma sagi mo. Oh. Hichan chu hin tin, in neite hun ahi chun, phat an lah ding, pa chun an lah jeng ding ahi chun, koi koi hi chu hin phat a kan phondoh masat in tun in neite hun chu phat mang dingin kan kun pei ngal in ahi. Thugen lasa umna geh gu melmu lou chi pen akilom si a. Tuni ka u Molsuang honna ahi, ka mou konga, asi in nang chau, athu ama chanchin teng, hoitah in igen ta hin, tutung pen nang nadei bangin houlim mai in, kati ahi ai jongle, khat beh akidin lou le, hung nom lou di, kasah jeng ding kahi a. Amasa penpen in insung lama kipat tunia ka u Ngainang ho teng nabonun chibai in kibuh khalou hi jeh in khatvei tha toh chibai in buh inge. Ka u Stephen Jamkhomang hi May tarik 28, 2017 nia ana beisan ahi a. Tua mi jou kou insungin, insunga sina khat aum chiangin, asi champha, akum kia ama sin, si champha ni chiangin hi atangpin Molsuang kabol jel uva. Tutung hi ka u Manga pen themkhat tuam jeh in, ningkum masa ama si champha May 28, 2018 in hi ka kihou uva, Amolsong i bol ta ding tin hi ka mo ngai ka dong a. Aman hi khol diu o, Amolsong bol lei, a Hagao in i ngumpi non lou dingin Amolsong lama bel ta ding ahi chiangin kei thom hao ta lou vang bol nai sih vai, atia. Molsong kibol lou jeh a ka mo in, bang e, lungnopna chi dei ma, a chi lum tuam ahi ahile, tin hi nang dei hun hun chiangin hing gen mai in tin ama khut a ka koi uva. Ningkum December in ang gen a kum ni hing bei ta lom lom a kum thum na ding hi ta chiangin hi 2020 January tarik 7, January tarik 7 kha atapa, Lianpu C Champha Jangkom in hi tua min in, bol mai vai tin hi ama mai in ang gen a. Huchiin unau ten jong na ki amen pi in tunia hi Amolsong hon thei dinga um ahi a, Pathen konga kipa thu i gen ahi. Ka u Mang chanchin hi ama sinin a detail in hi dakal khat vel ka gen a, tunin ka gen non sih dinga, a nopsah ni hun mong mong um lou. Service a bol sunga jong damlouna tuamtuam anei. Ukhrul a posting ahi a, hua jong damlouna tuamtuam jeh in in lama nasatah in ana kijen a. Pathen lungsetna toh deisahtu tampi jeh in tana Lamka posting pei a tana jong adam sunga hi damlouna ngen toh hun ajah ahi chi pen ka gen ut nalai a. Tua mi bana avangset kia na khat ahile, numei thum le pasal thum anei in. Pasal thum tengin abeisan sianga numei khat toh. Tunin numei ni achia imai vang ding tegel chauh aum a. Tua mi ama ha le suan tel a adamsun ahi a. Ka mo hi alangkhat a puten deisahna toh ka mo hi ahampha jong i, achikon uva hijongle ama jong hi vangse kasa a. Pasal damsunga dam, chidam ludam tah a hinkho ajah hun seng u um ngiang uva lou. Bana atateu hi japin beisan nalai ichi chiangin, ka lungset huai kasa a, dapi huai jong kasa a. Himahle ama hi mi lungsim ching, lung kijep jep lou numei, nupite lah a jong apenpen te lah a kakoi ahi a ka mo hi. Ama hi nu le pa kanei ahi uva tuni tanin. Mabana jong nu le pa kanei nalai diu ang dampi lai si achi hi. Mipite mai kagen ut a. Tuni tan chianga insunga vaihomna khat bang khat op chiangin jong aman pha asah lou le pha hilou mai. Tua jeh a hi ka mo hi thupi kasa a, ama imu chiangin inu ipa mu ma kibang a. Suang jong tatan chiang abol, kibol hi ama nasatah a panlahna liu liu. Chileng kagen khel het sih dinga, a unau sanggam ten ama dei bang pin jong ka support jouse uva. Hijongle ama hatna liu liu in tunin ama hi kang phattuam mai dinga thupi kasa a, ama hatna hi tabang thupi tah a pasal molsuang hi abol jou hi, chi hi mipite maiya kapulah ut ahi. Natute nalungsetna u tuni tanin akilanga, nanu, natute nang molphosah sih uva kalung u muang mama ahi, pute tunga kachi ni kagen ut nalai ahi. Note jal a natute dam liai liai le insung khosa thei liai liai kahiu, chi hi pute a ding jong kagen ut a. Kipa thu lampang pen vang jo nasatah a gen ut kahi man un. Inte lamte akou asanggam ten gen lou dingin mi tuam mong mong kabe te khat ma khat u kipa thu gen dingin kagot uva, tua mi chu kipa thu gen ding pen in da chiangin ama hun ang kigen tabanin. kei insung houlim lama tua mi kipah thu lam hing gen sih vangin tun hun jong sot la non louvin, ka mou ngai in hun adei bangin jang hen la, ama a kana kigot bang un, apasal han tunga ahoulim ut bang teng houlim vanin, tua chu abol ding tuamtuam anei le jong aman hing bol suh ngal ta he chi. Hi ka gen u da tun ama hung kipan ta he o. Kipa boi kasa mama mai a. Gen ding jong ka thei jo jen sia. Hicha Pauvin agen ma bangin kum khat chinna a bol ding agen lai in hi. Hanmual a bangjat tah thugen a dinga, hitui bangjat tah siasa ding kati ding. I khol phot mai ding hi kachi bangin ka khol a, ka khol ding ding a, ka lunga ang kingaito jel a. Tunia hitobanga, keima lunga kona Pasian koma ka thumna toh Pasian in hung lolhingsah a, atapa sini ka ngahna jeh a kum ni val hung tung ahi a. Tunin amasa penpen in tuni jingkah hun tah a, hun hoi le hun pha hung pe a, chidam nudamna hung pe a, hita Pa Hansong honna a mipi hijat joujai te le pharal te, houbung te, tu le ta te, angaina mi hijat joujai, nang kalson jeng kipah seng seng in natung uva, Pasian min in kipah thu kahin gen a, nabon uva jong chibai hung buh khalou kahi jeng le, Jesu min in athah in chibai kahin bol ahi. Ka lung adam a, ka thum lai in jong Pasian koma, Mangpa, himi apa han ka senso ni jeng in le, kei hung op ding le, kei hung dinpi thei ding mi aum thei dia chin Pasian ka thum a. Mi hijat pi pha ding jong ka ngaito sih a. Ka ngaito na ka lungsim aneo mama mai a. O, bang tobanga ka hon ding a. Mite mai a jal a le molpho mai ding kati ding mo kachi te bang kana ngaito a. Hahsa kasa a, hileng Pasian in ka thumna te hung lolhingsah a. Tunia, u le nao, tu le ta ngaina a himi apa han tungtawn a, mi hijat pi nang kalson uva, Pasian ang le note ang a, tasam lou le molpho lou a Mangpa nang koi jeng jong Pasian koma kipah thu ka thum peh ahi. Tunin mihing ihina gam a en bol thei bangma kinei non lou. Pasian in talent ahung pe chu itunga tung bang jel a, thohsemna, thohhatna ikinei lou le tahsa a ding vangin hi bangma jo ding um sia, keima tungtawn a kithei a. Ka tapa ka sun lai in jong hahsa kasa a, kum tungin ka hi alung a, ka kap a. Apa kang sun kei a, ka kap a. Ka thang pai a, Pasian koma ka kilan a, Pasian, kei hi ka dam sunga hitui napi kang lou a, hinkho mang dinga nang koi ding ahi ta am kachi a. Tunin Pasian in ka thumna te hung lolhingsah in, ka hitui te jong ahung sia hulsah a, tuni bang hitui lou lou king king a apa han te, pharal te makaina jeh a senso a um thei ta jeng jong, Pasian le note tunga kipah thu ka thum peh ahi. Tunin gen ding jong mite banga thugen siam jong akihi sih a, kipah ing kachi lou ngal jong gen ding ka thei non sih a. Ka kipah mama a, ka kipahna te, Pasian le note in na thumna te na thei jing a, na manghil lou va. Hiche te hi koi tunga tung ding jong adei hoi sih a, hahsa a. Tun ka insung uva, himi hanmol mong mong a jong, mi nga ving veng hanmol kido ahi ta a. Mi nga ving veng te lah a apa ala sina ahi ta a. Alungsim a ka ngaito a, Pasian koma ka thum a, Mangpa himi apa han hi, ka bol topna, ka ngaito topna ahi ta hin. Nangma thahatna apoimo hi, nangma panpina apoimo hi, tin ka ngen u a. Pasian hatna in ka molso mai ahi ta hi. Ka ngaito cheng kipa um kasa. Hia ka la a jong kigen ta a. Pianpi laijom ching ni thum teng vang ka muanna. Lungtup hal lung ka chiam. Mela mu ding chiau lum suang in ka ring ngai ka chi a. Hichi khai ali ama tunga bol thei ka nei non si a. Chiau lum suang in po in len. Suan ni thum toh ka thang bang ve zel van. Cha hi a suang a kigel a. Hichi hial hi ken tahsa dol a, tahsa gam a. Ama tunga bol thei ka nei non si a. Hichi chiang in ka bol a. Tunia, miping te te le, pharal te le, houbung te, kipa thu na tunga ka gen seng lou bana. In nei lam ten ka na bol hial u, ka na sep hial u, a ching lou ka u ba long Mangpa min in kingaidam vain. Imaban hona, i damtheina ding le, i kalson touna jel ding le, i tu i tate toh kikaito touna dinga jong, Mangpan damna te hung pia, hun nom hun pha te mang tou jel dingin, Pathen in don un thupha hung pe tahen, hiche tan in jou vangin tuin, i gen sem lou toh, John in, apa ka it mama le, ka ngaina mama, la khat sah ding khat jong ka bol nalai a, hi ka tanu, Naotum, John in, in sahpeh kia vangin, khomi ahung sah jou chengin le, bol ding khat ka nei nalai a. Aman ahung sah jou jou cheng ka thil bol ding teng. Ama bana hung bol kia vangin, khuche le kei, ka hun jona hita he, kipa ing. Itna tulou kei ngainou, sambang na sangna mun ka cha. Lai di tami, tun hi dai bang thing mo e ngai. Tunu kui siang lam bang thing ka tai mo. Lau khapham kuan tong dam sang lou a, samgi bang nang hen na lungngoi na ma ngai. Kimpi kua nun nuam in le, kei khat tang sol bang in hei nge. Hei na po ko bang dong sa i lung na oi nai. Von dei no teng le, von dei lian to. Sia nang lai a na hei zong in ngai, na tun na liang tun nu, ka tan na hi lian nu. Von dei lian o zuan un nem to, tun nu lungmuan na ding in sama. Mel hing lang o, tun nu ka lan hing oi inge. Von dei lian ho na lung oi na. Sia nang lai a nun nuam lai tua le, un len tun nu don bang hing na lam tua di. Itna tulou kei ngainou, sambang na sangna mun ka cha. Lai di tami, luan hi dai bang thing mo e ngai. Tun nu kui siang lam pa ding ka tai mo. Lau khapham kuan tong dam sang lou a, samgi bang nang hen na lungngoi na ma ngai. Kimpi kua nun nuam in le, kei khat tang sol bang in hei e. Hei na po ko bang dong sa i lung na oi nai. I von dei no teng le, von dei lian to. Sia nang lai a na hei zong in ngai, na tun na liang tun nu, tan na hi lian o. Von dei lian o zuan un nem to, tun nu lungmuan na ding in sama. Mel hing lang o, tun nu ka lan hing oi inge. Von dei lian o na lung a oi nai. Sia nang lai a nun nuam lai tua le, un len tun nu don bang hinna lam tua di. Kipa inge. Pathen in hung thei ta den pia in, kin te jo thei jia in. Avel vel in Pathen pa kipa thu, hung hen den tu in, Baral pa, in pia na khat kan nei ding a. Puan khat kan sa khat ni, ka chen le, ya la kisa khu, a la hi a, a la ko kichi hi, a kai jong, ko a ha, a ha sa hi a hi le jong, pa, Nengkhanlun, ama jong, pia khat kan le ama in, a la kai dan ang sem pia, a lu pa ni khat ka sun pia, a ina, ka ba kisun ju ba, le, nau tunin, a kai dan te ang jui thei kai a, tun a, sa thei thei a, den jong, ka sen ka, tua ama te, a vel vel, hi. Faral pa puan se sa phot vang. Hello. Tuin la akai dan kai tua sa pa Nengkhanlun o bai le hilang nai he o. Ama lou le jong insung mi ala thei ding khat um le. A Nengkhanlun. Ama lou le, ama khel a la thei ding khat um le. Nengkhanlun, a khel a la thei diu vai leng pe, ama pe lou mo. Nian sil sau le. Ko bai mama e. Tapa, la kai sem ta na ne ya. Na tunga kipa thu ka gen hi. Sitanin ka hun ka zo di kipa nge. Kipa thu seina. In tin. Phat kipat uva pen a hi pung 1 le minute 20 langa tabang achi tan. Tun phat mang ho chunga kipa thu ka seiyin. Hichu jingkah phat ho, phat tah cha phat ho, ahi ding banga iman thei uvin kipa umin maban, abana hon jong in hepumin phat an man diuvin ikitimin tun kipana thu, kipa thugenna akitin Pa Bumkhanhao Pepa a konin ama kan kou pai. Ka it mama u, U Jamkoma. Ka mit dima jong ka it ngam lou. Tunin ama ngaina pia. Ka U Jamkoma u. Handoh ne hung ho teng teng. Jesu min chibai kang bol ahi. Ka kipa a. Note jia. Han suang hong jong lo ching hi a. Note thu ding bangma nei siu leng jong. Tahsa a nop ni dan ni a U Jamkhomang si a pan nang buaipi ve vo uva. Tuni tanin nang gimpi mama uva. Ang gimpi teng teng, ahung teng teng tunga kipa thu ka gen ahi. Ajeh chu ba hi chi le, koute misi jingte kahi uva, mi suboi jingte kahi uva, nang ngaina uva, tua chi, kipa thu kan gen hi a, pia ding, thu ding, chiu nang thu ding, bangma ka nei si uva, hijongle, Pathen in na in ten uva, ang ho teng teng, Pathen in na insuan guoljolna hung pe ta hen. Thil dang tampi gen ta louvin, Johan sei leng sei thei si khau le chin. Houbung te Thadou pao kan sei di hi. Houbung te na lungsetna uva manchah jouse. Nei jahsah jeh un kipa thu kan lhun e. Number one. Tampi gen gen lei jong i ha se bit di. U jia ka get di masa jong ka thei lou. Ka ha mo se umang dinmun ka ngaito cha. Doctor la si gen thei ta a. Ka gimpi mama u ya. Tu ka lunga lang lou teng teng lang a umang. Thu them khat ka get hi. Bol thei la dang lou nei lou na nua a. I u i nau te hi japin. Nangma mel mu dinga bol thei top top. Na ta, na jinu lamkaina a sanggam teng kibol ahi, ti hi umang. Nang kua kan get ahi, i getna di pen. Hun dang cha um jep jep non lou di hi jia. Ama ba khat ka houpi e, ngaida si bu. Khu bana bol thei dang um lou. Kipa thu gen di atum tum a gen di tama tam le jong agom a gen lou huning sot seng di jeng. Ka kipa mama u chi hi hung thei pi un len. Tua bana ka bol thei um sun chu ankuang ka bol uva. Tami hun bei bei chiang a, ahung teng teng in ankuang nang sopi ding u, U Mang in ama ankuang nu khia, avana, mipi avana. Ane lou mong mong a pei lou ding in chin. Mipi te kunga kang nget le, kang chial hi e. Ka get khial, get val op le, kingaidam bai ta tan jou vang e. Pa min, pe pa konin, kipa thuseina ngai ta, i ngai lha ma chaina a, ankuang ahung jousen i um khom diuvin, tepna an nei ne. Hiche dungjuia tunia angailu ahung jousen jong. Tunia kitepnau i ngai uva, i jui cheh diuvin, avelin tepna hung kibol in ahi. Tuni aphat achaina lang ding ahitan, tuni kilamkainauva conduct kahina a, kasei, kathempon, kalhinlelna, kalhahsamna, amkha le, naho le Pathen nei ngaidam uvin ti chu kahung taona hin tin, topna la, phat chaina la, la thah bu 138 chu i sah khom ding. Hiche sah khom jou teng phat u le, ankuang hun khah le, ankuang na, Pastor Dominic Thanglen in alah ding ahi. Tun la chu i mu uva le, anung langa mi. Hiche chu i bonchan ding khom in Pathen jana bon ding hung kisa khom u te. Achaina chu Pastor pan taona an nei tai. Kei dinmun a om le um ngam a um. Ngaina mange, ngaina mange. Amun loupi a hoina teng sangin, min lungset ma Christan le dong dong. Mun nom le ka lung kham bana ding. Ahoi dan gen seng lou gam khu. Sisan in ahong ta zalenna gam. Lhagao khong gam hoi khu don le nge. Sian le gam lou bang a tu ding ahi. Ngaina mange, ngaina mange. Amun loupi a hoina teng sangin, mi lungset ma Christa mel le nom nom. Mun nuam le ka lung kham bana ding. Lungdei hun dam valen na mo. Tum thei lou jao mang e o mang Jesu. Sisan in sin haga in vai le. Mang nunnem gam nom ngaina mange. Ngaina mange, ngaina mange. Amun loupi a hoina teng sangin, mi lungset ma Christa mel le nom nom. Mun nuam le ka lung kham bana ding. Ngailutna cross lim, Apa, Cha, chule Lhagao Theng minin, amen. Ka kipah uve Pakai, tu jingkah phat mantam tah neipeh uva, hiche lhanmol, lhanmun, mun nom lou tah a ngailut vetsahna ka dinkhom uva, ka toukhom teu hi Pakai, nangman na gotsa nikho teu hi, jem hoi dinga na chate, na mina kiloikhom teu, phat mantam tah ka mankhom thei jeh in na min theng thangvah in na koma kipa thu sangtah in kan phong in ahi. Ka chapa deitah Stephen Jamkhomang, molsom donna te ho hi Pakai, ka it uvin, ka ngai uvin, ka lung uva alang jingin, jembama kisun chu mang talou dinga kahin tahdoh tah jeh uvin jong hitobanga pen hin la ho jouse nangman tu le khonung jongle amaho jouse chu vangboh a phattheina chan dingin nakoma kahin lhandoh kit in ahi. Ajeh hi nungthom hao ahi, leiset a kalen u hi kakingai uvin, vangam a tua la kasah bang uva chu Hepa, vangam nom gal dinga hinkho kaman lai un, hiche leiset hi keiho dinga kholjinna ahi ti avel a hin hetsah kit in a, keiho jong nikhat nile ama toh lengkhom ding, van mithengte toh, chesa mithengte ho le vantilte toh Pakai anga chu navahchoi la, tanglouva sah ding kal ngah lel a, nangma van golvahna jao ding chu ngah lel a, leiset a leng kahi bouve ti athah beh a kalungsunga thu sei a, nangman kalungsunga neikilpi diuva, lhamonna lungmonna dihtah chu neipe diu le, adalhah aji achate, a u anaote ho jong nangman lhamonna lhagao chu pe dingin nakoma kahin lhandoh in ahi. Tun hung kikhen tauleng in neiten, apau toh leiset a lenkhom laiya, ankong ana sokhomna te ho geldohna a, nachapa deitah Stephen Jamkhomang mina ankong sokhom dinga mi jouse akouna ahi, kabonchauva lunglhadai louhel a kajao uva, kataopeh uva, kathumpeh uva, neh mu joute, neh hom joute, chuteng tahle nelou chalou te vailhun thei ahi jing nadingin nangman amaho jong athah beh a vangboh dingin nakoma kahin taopeh in ahi. Mihem hina Pakai kaneh kadon khomte ho hi van golvahna ankong kalui khom diu le, nangma angsunga nachapa Stephen Jamkhomang toh kaneh khom diu vetsahna jong ahi ti kalungsung uva hin kilahsah dingin nakoma kahung tao kit in ahi. Kaphat ho jouse chai thei a neikoi jal un namin theng thangvah in, kaseikhel kabolkhel ho jouse ngaidam neichan uva, kaseikhah ho jouse nachapa a dinga le keiho jouse ding le adalhah insung mite dinga lungmonna lhamonna hidingin hichanga chu themmo kachan laitah themchan dinga nahin sol naosen Jesu mina kahung tao ahi. Christian te kithopi jing nu Mary. Pe khang veo. Nau, nau, nau. Video tu na.